Menunjukkan 1.30 pagi, dia telah tiba di Jalan 1.30 pagi. Iaitu sebuah laluan yang cukup terkenal dengan kisah mistik. Azri menurunkan tingkap untuk mendapatkan angin luar. Namun selang beberapa minit, dia terkaku apabila terdengar bunyi siolan diiringi suara meminta tolong yang muncul dari arah belakang van. Dah lepas-lepas maghrib nenek tua bendanya. Nenek tu bertongkat. Tapi peliknya sebab tongkat nenek tu dari kayu yang tak siap. Maknanya baru dia ada nampak ada lagi daun-daun kayu yang melekat pada tongkat tu. Maknanya dia memang patahkan kayu ke apa dari hutan lepas tu. Itu pasti nenek lampir itu. Yo, Rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat selalu, geng ya. Amin ya rabbal alamin. And finally kita akhirnya bertemu lagi di program Malam Jumat Horor, geng ya. Dimana di video ini saya selalu meriksa membahas tentang video-video yang seram, yang horor, yang misteri dan juga mistis, geng ya. And kebetulan, geng, ada beberapa kawan kita yang teringin saya untuk mereview video dari top 5 Malaysia, geng ya. Nah, contohnya ini ada Rudy Ruach, geng ya. Dia mengirimkan satu link video dari top 5 Malaysia sepertinya. 5 kisah seram pemandu van jenazah paling menakutkan di Malaysia. Waduh, ini geng, aduh ini seram juga yang ini, geng ya. Bahkan mungkin pekerjaan inilah yang paling seram ini, geng ya. Tidak hanya Rudy Ruach, ada juga dari Kak Suhaila Burhan ini, geng ya. Assalamualaikum Cak, waalaikumsalam. Ini video baru dari top 5 Malaysia Reaction ini ye. Waduh, insya Allah Kak. Oke geng, seperti yang saya bahas di video-video malam Jumat sebelumnya ya, saya membahas tentang sebuah pekerjaan ya, beberapa pekerjaan lah yang memang cukup menantang, cukup mencabar dan cukup seram untuk kita lakukan. Ada dari abang polis, ada juga abang lori, abang grab ya kan, dan juga abang security guard. Semua pekerjaan ini ada resikonya masing-masing, geng. Ada cabarannya ya kan. Seperti yang kalian tahu, polis bertemu dengan orang jahat ya. Apalagi kalau mereka meronda-ronda di malam hari pasti menemukan, terkadang mereka menemukan sesuatu yang bikin bulu roma kita merinding atau meremang ya. Abang Grab juga seperti itu ya, apalagi kalau mereka dapat order ketika malam hari ya kan. Terkadang menemukan sesuatu yang seram lah, geng ya. Abang Grab horor, Abang Grab ya, abang deliver food panda. Lalu ada juga abang lori. Nah, seperti yang kita tahu kalau abang lori itu selalu dia itu berjuang dengan waktu, harus rela meninggalkan keluarga ya kan. Itu cabarannya, tetapi terkadang, geng, ketika mereka melakukan deliver atau hantaran ketika di malam hari ya, tidak menutup kemungkinan terkadang mereka juga menemukan hal-hal yang seram, geng, yang tidak kasat mata, seperti contohnya mungkin gangguan dari hantu atau apa ya kan. Yang terakhir kemarin adalah abang guard. Nah, abang guard ini juga cukup menantang dan mencabar ya. Mereka harus mengamankan suatu lokasi seperti kantor, sekolah, bahkan kemarin saya dengar adalah kuburan Cina. Jadi mereka tidak hanya berhadapan dengan orang-orang jahat, penyamun, perompak, tetapi terkadang mereka juga berhadapan dengan sesuatu yang gaib, geng. Dan ini yang paling seram saya rasa, geng ya, yaitu pemandu van jenazah. Kalau van ambulans sih saya rasa masih oke. Ini van jenazah, geng. Van jenazah itu berarti orang yang sudah meninggal. Aduh, ini cukup mencabar pekerjaan seperti ini, geng ya. Pasti ada risikonya, geng ya. Oke lah, sebelum kita mulai video ini seperti biasanya Rek ya, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. So, langsung aja, geng, kita akan mulai ya videonya seperti apa. Dan ini saya kutip dari channel top 5 Malaysia, geng ya. 5 kisah seram pemandu van jenazah yang paling menakutkan di Malaysia, geng. Adakah yang bekerja sebagai pemandu van jenazah? Di sini boleh komen ya. Ataukah di sini adakah kawan-kawan yang pernah menjadi abang pemandu van jenazah? Boleh komen di ruang komentar, geng.
Menjadi pemandu van jenazah merupakan pekerjaan yang penuh dengan tanggungjawab dan cabaran Ya. yang tidak diduga. Dalam keheningan malam, menghantar jenazah dari satu tempat ke tempat lain bukanlah tugas yang mudah dan mereka seringkali berdepan dengan detik-detik seram yang tidak dijangka. Itu Pada jenazah? episod kali ini, admin akan menceritakan 5 kisah seram pemandu van jenazah yang paling menakutkan di Malaysia. Seperti yang saya katakan di video sebelumnya, geng ya. Banyak sekali resiko-resiko sebuah pekerjaan ya di luar sana. Ini mungkin yang paling seram ya. Pemandu van jenazah, geng. Aduh, ini aku tak nak lah. Oke. Nomor 5, geng. Van bergerak sendiri. Van bergerak sendiri. Waduh. Gimana ceritanya ini? Sebagai individu yang menyediakan pelayanan terakhir bagi yang telah meninggal dunia, pemandu jenazah memainkan peranan yang penting dalam membantu keluarga dan kerabat yang ditinggalkan untuk mengurus proses pemakaman dengan penuh penghormatan dan ketenangan. Namun begitu, pemandu jenazah juga tidak lari daripada kisah mistik mereka yang tersendiri. Menerusi YouTube channel Syahrul Chapters, terdapat satu kejadian seram yang mengisahkan seorang pemandu van jenazah dikenali sebagai Ramli. Ramli diganggu ketika baru sahaja selesai menghantar jenazah. Menurutnya, setiap kali selesai tugasan menghantar jenazah, dia perlu membasuh van kerana ini berpandukan SOP yang telah ditetapkan. Namun pada satu malam, sebaliknya terjadi apabila dia telah diganggu dengan keras. Sedang dia menarik hos getah lalu mencucur air ke arah van tersebut. Tiba-tiba dia terkejut apabila melihat van itu perlahan-lahan bergerak dengan sendirinya. Sehingga ia berhenti dalam jarak 10 meter dari kedudukan Ramli. Tiba-tiba van tu bergerak sendiri perlahan-lahan dan berhenti dalam jarak lebih kurang 10 meter dari dia. Muskil dengan keadaan itu, Ramli bergerak ke arah tersebut untuk memeriksa handbrake dan ingin mematikan enjin. Tetapi tanpa diduga, van itu sekali lagi bergerak. Baru je tangannya nak capai pedal pintu van dan matikan enjin, sekali lagi van tu bergerak sendiri macam ada orang yang memandu. Padahal mana ada sesiapa pun. Dengan kelajuan van itu yang perlahan, Ramli dapat berjalan bersebelahan pemandu dan dia mendapati bahawa tiada individu yang sedang berada di tempat duduk bahagian pemandu. Hairan dengan keadaan itu, Ramli masih mengikuti pergerakan van tersebut sehinggakan ia berhenti di pintu utama berdekatan dengan pondok pengawal. Dikabarkan van itu bergerak ke jalan keluar lalu kembali semula ke dalam bangunan. Lantas Ramli mematikan enjin van tersebut. Gila, van-nya ini boleh gerak sendiri, geng ya. Ini cukup seram ini ya. Macam mana ceritanya ini van boleh gerak sendiri? And then aku baru tahu, geng ya. Mungkin ini pengetahuan kita bersama lah ya. Ternyata apabila kalau sudah selesai mengangkut jenazah itu, semua van-van yang ada di hospital itu SOP-nya itu dibasuh, geng ya. Itulah mungkin bagi kita orang yang awam ya, yang tidak tahu, ini suatu pengetahuan yang baru buat kita mungkin, geng ya. Atau mungkin kawan-kawan di luar sana yang masih belum tahu ya. Dan aku pun juga baru tahu sendiri, geng. Ternyata van jenazah itu ketika setelah selesai digunakan itu pasti dibasuh kembali dan akan digunakan kembali ya. Itu. Tapi yang seremnya ini gimana ceritanya itu van jenazah bisa gerak sendiri, geng ya. Aduh, hantunya ini mau test drive kereta van jenazah atau gimana, geng ini, geng ya. Oke lah, kita lanjut lagi ya yang nomor 4, geng. Nomor 4. Oke. Terdengar suara tangisan. Suara tangisan, geng. Bekerja sebagai pemandu jenazah bukanlah satu pekerjaan yang mudah. Mereka perlu memikul tanggungjawab tidak kira siang atau malam. Sekaligus memberi mereka 1001 pengalaman dan cabaran yang tidak akan dilupakan. Menerusi YouTube channel Hey Shadows, terdapat satu kisah mistik yang mengaitkan seorang pemandu van jenazah yang dikenali sebagai Pak Muiz. Ketika kejadian, Pak Muiz ditugaskan untuk menghantar jenazah dari hospital ke rumah jenazah bersama seorang pembantunya iaitu Mukri. Selepas beberapa
Beberapa Wih. minit perjalanan ke destinasi, tiba-tiba mereka diganggu oleh bau yang tidak menyenangkan. Bau Wih. itu dikatakan tidak bertahan lama, membuatkan mereka berdua mengabaikan kejadian tersebut dan menganggap bahawa itu adalah bau persekitaran dari luar. Setelah beberapa ketika, mereka dikejutkan dengan satu suara tangisan yang muncul dari arah belakang van. Wah. Tak ada apa-apa isu pun. Sampailah satu momen di mana Pak Muiz dan juga Mukri terdengar seperti ada suara tangisan, and apa yang lagi menyeramkan, suara tangisan tu datang daripada belakang van jenazah. Belakang. Lalu Pak Muiz mengarahkan Waduh. Mukri untuk tidak memandang ke arah belakang dan teruskan berzikir. Suara itu terus-menerus kedengaran di telinga mereka di sepanjang perjalanan. Malah lama-kelamaan, ia semakin kuat sehingga mengamburi alunan ayat suci Al-Quran di radio. Ketika mereka tiba di traffic light, Pak Muiz tergerak hati untuk memandang ke arah suara itu. Lalu raut pucat jelas terpapar di wajah Pak Muiz. Hal ini sekaligus menimbulkan tanda tanya dalam diri Mukri sehinggakan dia turut memandang ke arah belakang. Ikutan Dengan serta-merta lihat ke Mukri belakang. terkaku dan mulutnya pantas membaca zikir serta ayat pendinding diri. Apakah yang dilihat oleh mereka? Sampai saat Itu yang dilihat mereka, geng, pocong itu. saja di rumah jenazah, Pak Muiz diikuti oleh ahli keluarga jenazah bergerak ke arah belakang van. Lalu ternampak seorang perempuan sedang membongkok di belakang pintu van tersebut. Dan apabila Pak Muiz pergi ke belakang van, time itulah Pak Muiz nampak seorang wanita yang sedang berdiri dekat belakang pintu van jenazah tu, sedang seolah-olah membongkok macam tu. Pak Muiz terkumat kamit membaca ayat suci sehinggakan lembaga itu terus lesap daripada pandangannya. Nah, kan seperti yang saya katakan tadi, geng, ya, ini adalah salah satu risiko apabila kalau kita menjadi seorang pemandu van jenazah, geng, ya. Awalnya ada bau-bau yang kurang sedap, ya. Ngiranya mereka itu ada di luar nih bau-baunya, ternyata ada di belakang mereka, geng. Bau-bau kurang sedap, ya kan, bau-bau gak enak lah, ya. Dan las-las, ya, terdengar alunan seseorang menangis, ya kan. Makin lama makin kuat nih tangisannya nih. Mungkin ini adalah satu pekerjaan yang cukup mencabar di antara pekerjaan yang lainnya, geng, ya. Tapi di sisi lain ini adalah pekerjaan yang mulia juga, geng, ya, yaitu seseorang yang menghantarkan jenazah dari hospital ke rumah ahli keluarga, geng, ya. Itu adalah sebuah pekerjaan yang cukup mulia juga lah, geng, ya. Nah, gimana, geng? Ada yang berani mencoba untuk menjadi seorang pemandu van jenazah? Kalau saya sih tidak, terima kasih, ya. Terima kasih kalau saya. Aduh, astagfirullahaladzim. Oke, kita lanjut lagi, geng. Nomor 3. Oke, nomor 3. Suara jenazah meminta tolong. Tolong, tolong, lonjong, tolong. Wah, itu ada suara jenazah meminta tolong, geng. Aduh, minta tolong ngapain ini? Aduh. Seseorang pemandu van jenazah tidak terlepas daripada pengalaman-pengalaman seram yang dialami dalam menjalankan tanggungjawab mereka. Ya. Setiap malam mereka harus menghadapi suasana yang sunyi dan kadang-kala terpaksa menghadapi situasi-situasi yang tidak diduga. Seperti yang diceritakan melalui YouTube Zarf Channel, terdapat seorang pemandu van jenazah dikenali sebagai Azri telah berdepan detik seram ketika dalam perjalanan menghantar jenazah ke satu destinasi. Azri merupakan seorang pemandu jenazah yang mempunyai pengalaman yang lama dan ini menjadikan Azri tidak asing lagi dengan kisah misteri yang menyeramkan. Dia ditugaskan untuk menghantar jenazah dari Kuala Lumpur ke Kelantan sambil ditemani oleh seorang pembantu. Jauh juga itu, geng, ya, perjalanannya. Macam seperti saya dulu, ya, dari Kuala Lumpur ke Kota Baru. Ya Allah, jauh juga itu perjalanan, ya. Bayangin, geng, malam-malam jadi pemandu van jenazah, menghantar jenazah dari Kuala Lumpur ke Kota Baru, geng. Waduh,
Kuala Lumpur ke Kelantan sambil ditemani oleh seorang pembantu. Di saat jam menunjukkan 1.30 pagi, dia telah tiba di Jalan 1.30 Musang, pagi. iaitu sebuah laluan yang cukup terkenal dengan kisah mistik. Azri menurunkan tingkap untuk mendapatkan angin luar, namun selang beberapa minit dia terkaku apabila terdengar bunyi siolan diiringi suara meminta tolong yang muncul dari arah belakang van. Tetapi yang peliknya, bukan sekadar bunyi siulan. Abang Azri turut terdengar seakan-akan bunyi orang meminta tolong. Wah. Tolong. Udah dong, takut nih saya nih. Azri menutup tingkap kerana khawatir kejadian tidak diingini akan berlaku. Tetapi setelah beberapa ketika, dia sekali lagi dikejutkan dengan bunyi sesuatu terjatuh di atas van sekaligus mengejutkan pembantunya daripada tidur. Azri memberhentikan van di tepi jalan untuk menenangkan diri, lalu terkumat kamit membaca ayat suci Al-Quran. Selepas keadaan kembali reda, Azri memberanikan diri untuk memeriksa keadaan van, namun gagal menemui punca bunyi tersebut. Detik seram tidak berakhir di situ sahaja. Dia meneruskan perjalanan dan sekali lagi kejadian aneh telah berlaku apabila van Azri tiba-tiba digoncang oleh satu makhluk sehingga menyebabkan Azri hilang kawalan. Dalam keadaan cemas, Azri memberhentikan van kemudian melaungkan azan di setiap penjuru van tersebut. Tiba-tiba Naim menjerit ketakutan sambil melihat ke arah atas van di mana dilihat satu lembaga hitam sedang bergayut di atas pokok sambil memerhatikan mereka. Ekoran daripada kejadian itu bergegas meninggalkan kawasan tersebut sambil terkumat kamit membaca ayat pendinding diri dengan harapan tidak diganggu lagi. Waduh, gendruwo geng ya, memang mengganggu itu ya. Tapi ini, gila betul geng ya. Maksud saya mereka melakukan perjalanan jauh ya kan, menjadi seorang pemandu van jenazah dari Kuala Lumpur ke Kota Baru itu cukup jauh loh ya. Aku gak bisa ngebayangin ya apa yang terjadi dengan mereka selama di perjalanan geng ya. Inilah ya salah satu risiko apabila kita menjadi seorang pemandu van jenazah geng ya. Oke lah, kita lanjut. Nomor 2. Oke. Jenazah diiringi orang mati. Wait. Jenazah diiringi orang mati? Maksudnya gimana? Wah ini seram ini. Jenazah tapi yang mengiringi bukan orang hidup, orang mati geng. Ini gimana ceritanya? Oke lah, kita lanjut. Diiringi orang mati. Menurut YouTube Cengkeh Channel, terdapat satu Cengkeh kejadian Channel. yang mengisahkan seorang pemandu van jenazah dikenali sebagai Abang Rudi yang bertugas di salah satu hospital di Selangor. Pada satu hari, Abang Rudi ditugaskan untuk menghantar jenazah seorang wanita secara berseorangan dan secara kebetulan dihadiri oleh seorang remaja yang memperkenalkan diri sebagai anak jenazah tersebut. Remaja itu dengan meminta anaknya kebenaran jenazah. menemani Abang Rudi untuk mengiringi jenazah ke rumahnya. Setelah Abang Rudi naik ke dalam van, tiba-tiba dia mendapati kelibat remaja tersebut lesam. Namun setelah beberapa lama, suara remaja itu tiba-tiba muncul di sebelahnya tanpa pengetahuan Abang Rudi. Dalam perjalanan ke destinasi, Abang Rudi terpaksa menempuh pelbagai halangan, termasuklah dikejutkan dengan kemunculan seorang nenek tua bertongkat yang sedang melintas jalan. Time hantar tu jugalah ada nenek tua nak lintas jalannya. Nenek tua dah lepas-lepas maghrib, nenek tua bendanya. Nenek tu bertongkat. Tapi peliknya sebab tongkat nenek tu dari kayu yang tak siap. Maknanya Abang Rudi ada nampak ada lagi daun-daun kayu yang melekat pada tongkat tu. Maknanya dia memang patahkan kayu ke apa dari hutan lepas tu. Itu pasti nenek lampir itu. Selepas hal aneh tersebut, tiba-tiba remaja itu bersuara meminta Abang Rudi untuk berhati-hati kerana terdapat lubang di jalan dan khawatir Abang Rudi akan kemalangan sepertinya. Tengah-tengah memandu, Abang Rudi tiba-tiba ditegur oleh remaja tersebut. Hati-hati bang, ada lubang kat depan.
Jangan sampai aksiden macam kami. Wah, Bahaya bang, boleh mati. kejap. Hati-hati bang, ada lubang di depan. Jangan sampai nanti eksiden macam kami. Berarti udah mati dong. Waduh, kita lihat Geng. Kita dengarkan ya. Abang Rudi tiba-tiba ditegur oleh remaja tersebut. Nah, Hati-hati bang, ada lubang kat depan. Jangan sampai aksiden macam kami. Bahaya bang, boleh mati kalau terlanggar. waduh, berarti kan udah mati geng. Yang mana guru tadi udah mati. Hati-hati bang, ada lubang di depan. Nanti kalau eksiden macam kami bisa mati, kan? Berarti kan dia udah mati berarti geng. Sampai sahaja di rumah jenazah, Abang Rudi masuk ke dalam rumah sambil mengatakan bahawa remaja anak jenazah itu bersama dengannya. Dia pergilah ke rumah arwah ni, dia bagi salam, Assalamualaikum. Lepas tu Abang Rudi dia bagi tahulah tuan rumah bahawa anak arwah ada sekali iring jenazah. Okey. Mereka yang ada kat rumah tu semua kehairanan tau. Anak arwah yang mana satu? Tanya salah seorang dari penghuni rumah tu. Okey. Yang remaja lelaki tu lah, umur anggaran 17 tahun. Lupa pula saya nak tanya nama dia, umur dia pun saya Ahli keluarga jenazah hairan lalu mendakwa yang remaja tersebut sudah meninggal dunia dan jenazahnya telah dikebumikan sehari sebelum jenazah ibunya sampai di rumah. Oh. Farid je satu-satunya anak arwah. Itu pun dah dikebumikan semalam. Awalnya mak dia, sebab dia baru je meninggal sehari selepas Farid meninggal di tempat kejadian. Farid dah dikebumikan. Ekoran daripada kejadian tersebut, Abang Rudi bergerak ke arah van dan terkejut apabila melihat remaja tersebut sudah menghilangkan diri. Ternyata geng, ya, anak jenazah itu dah mati, ya, istilahnya dah meninggal, dah dikebumikan dan dikuburkan, baru besoknya itu emaknya ya datang dari hospital. Aduh, oke geng, ya, terlepas ini ceritanya betul atau tidak ya, tapi yang jelas kiranya kawan-kawan sudilah mengirimkan Al-Fatihah kepada orang-orang yang sudah meninggalkan kita, baik itu mungkin bapak, ibu kita, kakek kita, nenek kita, atau mungkin saudara-saudara kita yang sekarang sudah meninggal, sudah berpulang ke rahmatullah. Sudi kiranya kawan-kawan untuk mengirimkan Al-Fatihah bersama saya geng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke. Ya, oke. Kita lanjut lagi geng ya. Yang pertama ini. Nomor 1. Oke. Keranda terbuka. Aduh, keranda terbuka ini. Pasti seram ini, keranda terbuka, geng. Aduh. Gila. Menerusi YouTube channel Anas Rahman, terdapat satu kejadian misteri yang mengaitkan seorang pemandu van jenazah dikenali sebagai Azmi. Pada satu hari, Azmi ditugaskan untuk menghantar jenazah rakannya, iaitu Razif, ke kampung halaman yang bertempat di utara Tanah Air. Tepat jam 4 petang, Azmi sampai di Hospital Kuala Lumpur, lalu meneruskan perjalanan ke rumah jenazah. Ayat-ayat suci Al-Quran berkumandang dalam van tersebut, dan apabila tiba di susul keluar Bukit Beruntung, Azmi mencari R&R untuk berhenti solat. Menurutnya, dia merasa berdebar dan tidak tenteram terhadap jenazah yang berada di belakang. Setelah selesai, dia meneruskan perjalanan sehingga tiba di susul keluar ke sungai. Tiba-tiba Azmi dikejutkan dengan bunyi misteri yang muncul dari belakang van, dan setelah dia menoleh ke bunyi tersebut sambil memerhatikan jenazah, dia tidak dapat mengesan sebarang kejadian aneh di dalam van itu. Tengah dia berhati-hati memandu dalam keadaan hujan lebat tu, dengan tiba-tiba prang, bunyi dentuman kuat datangnya betul-betul daripada dalam van jenazah tu. Betul-betul macam Keranda kat itu. belakang si Azmi ni bunyi tu. Keranda terbuka. Aduh, bunyi apa pula ni? Si Azmi ni sambil beristighfar, lepas tu dia uot dada. Berbagai persoalan bermain di fikirannya, namun Azmi tetap meneruskan perjalanan sehingga tiba di R&R Sungai Perak. Azmi mengambil kesempatan untuk menoleh ke belakang sekali lagi, dan alangkah terkejutnya apabila melihat keranda tersebut sudah terjatuh dan penutup keranda terbuka sehingga memperlihatkan jenazah.
Tak lama lepas tu Azmi ni pun berhenti dekat R&R Sungai Perak. Sebab dia nak sembahyang isyak kejap. Okey. Sebaik je dia berhentikan van jenazah dia tu, bila dia toleh ke belakang, terkejut betul dia bila dia nampak keranda kat belakang tu dah terjatuh daripada kedudukan asal dia dah. Aduh. Penutup keranda tu pula dah terbuka luas dah. Secara tak langsung menampakkanlah sebahagian daripada jenazah yang tadi pada asalnya ditutup dengan pintu keranda tu. Azmi meneruskan lagi perjalanan sehingga ke tol Alostar dan menurut Azmi pada ketika itu penjaga tol kelihatan pucat sambil memberi isyarat mata ke arah belakang van. Azmi mengabaikan kejadian itu dan terus menyelesaikan tugasnya untuk menghantar jenazah tersebut ke destinasi. Setelah selesai, Azmi bergerak pulang dan sekali lagi bertemu dengan penjaga tol tersebut. Azmi berpeluang menyoal tentang kejadian yang berlaku dan perempuan itu mengatakan bahawa dia ternampak jenazah tersebut sedang duduk di belakang. Ternampak jenazah tersebut sedang duduk di belakang Azmi, geng ya. Waduh, inilah geng ya, salah satu cabaran apabila kita menjadi seorang pemandu van jenazah, geng ya. Itulah. So, gimana geng? Ini mungkin adalah satu-satunya kerjaan yang cukup seram sih geng ya, yaitu menjadi seorang pemandu van jenazah, geng ya. So, gimana geng menurut kalian ya? Seram tak ya? Kalaulah seandainya geng, seandainya ada sebuah kesempatan ya menjadi atau ada lowongan pekerjaan lah geng ya, lowongan pekerjaan, kira-kira adakah di antara kalian yang mau mendaftar untuk menjadi seorang pemandu van jenazah? Apakah bersedia, geng? Kalau seandainya ada lowongan pekerjaan membutuhkan ya, memerlukan seorang driver pemandu jenazah emergensi darurat ini ya, jadi harus cepat-cepat. Nah, apakah kalian kira-kira mau mendaftar sebagai seorang pemandu van jenazah? Boleh komen, geng ya. Atau mungkin kalian ya yang menonton ini ada yang bekerja sebagai pemandu van jenazah, atau mungkin ada yang pernah menjadi seorang pemandu van jenazah. Boleh komen, kongsikan pengalaman kalian di ruang komentar, geng ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, cukup panjang, geng ya. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila mungkin ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video ya. Dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction di next video selanjutnya ya, untuk video-video seram, video horor ya di minggu depan, boleh ya. Kalian silahkan kirim videonya di Instagram. Nah, di sini, geng ya. So, akhirnya kita bertemu lagi ya, insya Allah di minggu depan, session malam Jumat selanjutnya ya, bersama Wak Lonjong. Dan akhirnya saya pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye re. Seram ini, geng, seram.